Ingrazi cón óilde 8 mac 9 tarík 2025, Arobi cón óilde 1407 hijiri 2 mac 14 tarík. Añára Ruáingga zubanor cón óilde 25 tarík 5 mac 1227, 37. Toi añárar mojlis kemp 15 Jamtoli F10-ot, F-or mazé ze ekkán modorasa asé, añárar modorasa Modinatul Ulumor andare ekkán Ruáingga iskul asé, ziyánor nam Ruáingga Modinatul Iskul. E yíanor mazé alhamdulillah añárar koumor fuaindóre adá kelas óite loiyóre tin kelas foijjonto ehón kelas soler. Toi añára de fonná foraidde kori kori 6-7 mac foijjonto óiye. Añára 6-7 macor mazé e Ruáingga fuain iínoré nizor zuban cíkaiyóre hoddúr goijjí de, fuain hoddúr óiye de, ar Ruáingga zuban ibá añárattú fora foribó né náki noforibó, añárattú zoruri náki zoruri noó, yíanoré añárar murubbi ókkole buzái dibálla bóliyóre añára añárar murubbi ókkoloré yó ki goijjí, dawot diyí. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, aziya añárar Ruáingga zubanoré raitot dine gúm no zaiyóre, 24 góntar mazé 24 gónta mehénnot goríyoré, e Ruáingga zuban ibáre koumoré foóñsai dibálla mehénnot gorédde, ziín bicí usol takkar hasti ól asé, añárar muúntun tará ai foóñiccé gái, alhamdulillah. Tóile onoráre Ruáingga zuban ibá ki zoruri náki zoruri noó, yían buzái dibou fottí ekzone cómota tákedde óile. Tóile onoráre Ruáingga zuban ibá añárattún fora foribó né náki noforibó, yíanor sombonde añáráre córiyote ki hoó? Eén hoódde óile Allah pak Robbul Izzote becá-becí zaga ókkolor mazé hoiyé, héçe bútore, "وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه." Allah pak Porwardegare alome formadde, hoóde aññí duniyar mazé zedún nobi ókkol de feçáiyi, fottí uggúa nobiré ze koume ze zuban buzé, hé zubanor mazé de feçáiyi. Ayat ibár zoriya buzá zadde, zodi Ruáingga koumor hañsé Allah pak Robbul Izzottún nobi de feçáito bar táito bóli Ruáingga zubane de feçáito. Kiyólla, yar age zedún nobi ókkol de feçáiye, nobi ókkol híinoré ze koumor hañsé de feçáiye, hé koumor zuban loiyó de feçáiye de hétolla. Tóile añára Ruáingga koum, Allah taalar zettór mazé niki faisalar mazé nái ar uggúa nobi de feçáibálla, tóile añárattún añárar zubanor elóm bicí dorkar, bicí zoruri. Aziya añára Ruáingga koume, koumottún nizor zuban no tákanor zoriya, aziya duniyar mazé elóm sára koumor bútore boni giyói. Kiyólla hoilé añárattún nizor zubanor elóm nái de hétolla. Tóile Ruáingga zubanor elóm zibá asé, fonná zibá asé, ibá 1975-or baade 80-r bútore bútore Ruáingga zuban ibá toiyar óiye. Aziya korib korib 40-45 bosór foijjonto óiye Ruáingga elóm ibá neille de. Ruáingga zuban ibá Moulana Háni sáb óite loiyóre, tar sáñti ókkole miliyóre, ze ebáfe leikké de, ziyánor zoriya niki ze elóm ma foródde óile Ruáinggar sobut bone. Ruáingga koum bointe sobut bonibo de elóm ibá loiyóre, fonná ibá loiyóre. Tóile elóm ibálla bóliyóre Ruáingga koum ibá becá-becí mara háiye de asé. Ibá Ruáingga koum, ibá Ruáingga elóm, Ruáingga fonná ibá toiyar ónor fore Rengunor cárettún elóm ibá de feçáil Moulana Háni sábor zibá komiti accíl ibáye. E Ruáingga fonná ibá Ruáingga koume foredde yián fúniyóre, buzíyóre, e Ruáingga koum ibá zodi elóm ibá tarár zubanor elóm foredde óile, añárattún dec zaibogói, Arkan de ziyán asé yián zaibogói, yián buzíyóre, Bormar hókumote korib korib 10,000 foijjonto manúic maijjé. Ítara beggún cóhid óiye dé, cúdu Ruáingga e fonná ibálla bóliyóre. Zettór mazé bicí manúic mara hár, yiántun zuban ibá mithi gilgói, nifi gilgói. Corca no accíl. E Ruáingga koum zaite, zaite, zaite nizor zator elóm asé dé yián foijjonto foórai felaiyé. Tóile añáráre Bormar koume jinosaid goijjé dé hér bútore ek lombore jinosaid, e hotágan aññí hoibálla saidde, añárar zuban hárai félai diya. Hétolla bóliyóre, e Ruáingga koume, Ruáingga zalem sorkare añáráre Ruáingga zuban ibá foráito no zonor zoriya, fori no faronor zoriya, koum aijja eddúr elóm sára boni giyé goi dé. Tóile alhamdulillah, añáráre zulúm goríyóre zettór mazé Bangladecót duñrai di félaiyé, e kemot aiyóre, raite dine mehénnot goríyóre, añáráre koumoré, ze báiyain de niki añárar zuban, añárar elóm cíkka dibálla sar, añára fottí ekzonottún tarár cúkuriya gorón sa, tarár fúañti añárattún córik ón sa. Mastoror boitta mastor, alemor boitta alem, awamor boitta awam, maiyafuaindor boitta maiyafuain, ze ze tokkar asé, hé tokkat, héddur mehénnot goríyóre, koumottún elóm ibá cíki lon sa. Dorkari. Hétolla hotá ar lamba no goiccúm. Hétolla ar hotá ar lamba no goiccúm aññí. Ei añárar montún Ruáingga zuban ibá bicí dorkar. Ruáingga zuban ibá bicí kimoti. Añáralla bóliyóre añárar hálot mozin. Aijja oinno koumor, oinno decór maincé dui kelas, tin kelas roccá sára diba decór hóbor buzer, decór hálot buzer, duniyar hálot buzer, one ze ruwa ruwa diba ye buzer, kintu añárar Ruáingga koume 10 kelas fana foijjí, 12 bosór fana foijjí, kintu decór hálot, koumor hálot, decór hóbor no buzir. Kiyá? 10 kelas foijjé de híba, 10 kelas foronor baade hóbor no buzer de, iba ye iba nizor zuban no de tolla buzito hoctó ói giyói. Ziba 12 bosór Arobi foijjé, Ruáingga foijjé, Urdu foijjé, Farsi foijjé, to ibaye no buzer. Kiyólla? Híba nizor zuban no, cúllu ona buza forede héddur no buzer. Zodi oinno koumor dóilla añárar zuban ibálla añára mehénnot gorí de óile, dui kelas, tin kelas, adá kelas Ruáingga zuban ibá foijjí de óile, añára duniyar hálot buzí faijjum, añára koumor hálot buzí faijjum, decór hóbor añára buzí faijjum. Ar ek lombor añárar Ruáingga zuban ibá añáráre ek lombor faida dibo de, ze ekká nizor córiyot asé, córiyote Islami asé, yián buzíte añárattú asan ói zaibogói. Tóile hétolla fottí uggwá báiye hár tokkar Ruáingga maa boinan baf báiyain ókkole mehénnot gorí Ruáingga zuban ibáre cíki loibo bóli aññí acá gorír. Tóile añár hotá céc goijjí, añár hotá eddúr, añárar montún ehón kimoti, beci dami bábe hotá hoibo. Zibá niki añára beggúnor ustad, zibá niki raite dine gúm no zaiyóre, mehénnot goríyóre, koume kene Ruáingga elóm ibá faibo, Ruáingga fanná ibá faibo. En hoiyóre mehénnot goré de, zibá niki ehón kúle kemor zimmadar asé, añára beggúnor zigori ustad, Hozrotul Allama Moulana Muhaddis Saleh Ahmad sáheb, tañí onoráre ehón Ruáingga zubanor mutallek kessú hotá hoibo bóli aññí acá gorír. Uzur, aile.